Eccoci qua, bella a tutti dal vostro Gaboman Sono tornato anche oggi su Rocket League Perché personalmente me ce sto a divertì un casino Quindi inizierei subito una partitozza online Io andrei su Standard Voi che dite? Vogliamo provare un doppio e vedere quello che succede? Dai è così, vediamo un po' eh Eccolo qua, sta cercando partite doppio in Europa Usa, Est-Usa, Ovest-Usa, Ocea, dappertutto A 3, 2, 1, comincia la partita Eccolo qua, Gaboman riparte Speriamo di non entra in una partita già cominciata Perché men cazzo, io voglio giocare le partite Che cominciano dallo 0 a 0 e dal primo minuto Eccolo qua, perfetto, 1, 0, se parte Gaboman Cerco il tiro, oddio, oddio, attraversa Ma vaffanculo E quindi se riparte, o comunque è figo pure 2 contro 2 Allora innanzitutto, ecco il turbo me l'hanno fregato Me lo vado a prendere qua Facciamo attenzione Do cazzo sta la palla, eccola Difendiamo assolutamente Dai, passami sta, metti in mezzo sta palla Metti in mezzo sta palla Mamma mia, eccolo, eccolo Gaboman Eccolo Gaboman Ma che cazzo, ma come cazzo ha fatto? Ha segnato lui Ma è incredibile Sì vabbè mi sono cappottato ma Io l'ho messa dentro, salto, bot Guarda come l'ha parata È andata sulla traversa e poi Ci ha pensato il mio amico Ocean Gear O come cazzo si chiama 3, 2, 1 Riparte la partita Gaboman, Gaboman, Gaboman Ma ha fregato Ma mi ha fregato Ma porca puttana Ma dove sta la palla Dove sta la palla Oh, sta sempre da qua Bene, eccola Oddio Quello si è messo in porta Non si gioca così Oddio, dove l'ho messa Dove l'ho messa Dove l'ho messa Ma dove Ah, eccola Oddio Oddio Eccome Ma da dove cazzo l'ho colpita Sta ancora là la palla Eccola, eccola Gaboman Gaboman Che cazzo fa Il tiro in porta me l'ha parato Ma come ha fatto Eccolo Io ci riprovo Gaboman Se ribalta Se rigira Se rigira Eccolo Colpetto Colpetto A forza dei colpetti Arriva un porta Eccola Eccola Oddio, entra Oddio, entra Ho segnato io Ma come cazzo ho fatto A segna io Me lo dovete spiegare Cioè, con sto tocco Ho segnato io Ma guarda che roba qua Ma è incredibile Guardate com'è entrata Ma poi si è fatto autocolle lui 2 a 0 Perché no Dai E mo' ci riprovo Mancano 3 minuti A 48 Via E tanto Non apierò mai io Perfetto Ok Dove sta la palla Comunque è meno caotico 2 contro 2 Vi dica la verità Perché comunque Cioè 4 contro 4 Sì, è bello Però è più incasinato Piamoci subito Una bella botta De turbo Dai, amico mio Forza Buttamela dentro Buttamela dentro Dai, buttamela dentro Mo' la butto io Mo' la butto io No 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 Così Questi ripartono In contropiede Ma io Oddio Ma faccio le acrobazie Madonna Dove Oddio Me fregano Questa la butta da dentro Ma qua Siamo due deficienti L'abbiamo fatto Passa proprio Come niente The king of Sbod Sbd No, sbod è un'altra cosa Mamma mia Eccolo qua Sbd Guardate che gol Che ha fatto Un gol casualissimo Però è entrata 3 2 1 Via Mancano 3 minuti e 14 Gabbo vola Verso il tiro in porta Ci arrivano sempre prima loro Ha segnato The king of Sbd Un'altra volta A due pari Ma come cazzo ha fatto Ma io non ci arrivo mai in tempo Cioè Un tiro facilissimo ha fatto Bene Ok La partita diventa emozionante Quindi Oh Oh c'è un gear Te vuoi move Cioè Dai un po' Su Tira in porta Tira in porta Guarda hanno segnato 3 a 2 Guarda hanno segnato Mamma che culo Mamma che culo Ma che te fai autogol Ma sei deficiente Mamma mia Ho tolto le castagne dal fuoco In una maniera esagerata Ma questo voleva fa Questo voleva fa gol Autogol Dove sta Leva sta palla Dai che mi vada più al turbo Mannaggia la miseria Mi è capitato Una pippa di amico Eh Levate Mannaggia la miseria Dove stai Palla Palla Oddio Eccolo Eccolo Gabbo man parte Gabbo man parte Che mania di protagonismo Se la riguarda tutta Se la riguarda 3 2 1 Via Gabbo man parte La velocità della luce Dai che arrivo prima io Dai che arrivo prima io Non ho capito Sono arrivato prima io Boh Mi parete sì Però non so perché Dove stai Eccola Bene Dai Mettimela in mezzo Fammi l'assist Voglio l'assist Dai che stanno fermi Dai che difetto Mi mani sta palla A me Mamma mia Questo è deficiente proprio Oh ma hai rotto le palle Cioè Mo gioco da solo Mo gioco in solitaria Gabbo in solitaria Eccolo Ecco Gabbo man in solitaria Che va Gabbo man in solitaria Che va Questi hanno segnato Questi hanno segnato Mannaggia la puttana Che mannaggia Non se potemo Fa fregare così Porca miseria Che porca Guarda Guarda com'è ripartito Hanno fatto un gioco De squadra incredibile Cosa che io E questo mio avversario Non stiamo facendo 3 2 1 Via Eccolo Questo è mio Questo è mio Questo è mio Questo non è mio Bene Movite ocean Ocean Movite Giochiamo insieme ocean Dove sei Dove sei Dove Dove cazzo Ma perché la mani Dalla parte Fuori dalla porta Porca miseria Io non ce sto a capire Una mazza Però me serve il turbetto Quindi me lo piglio Allora La palla La palla La palla Gabbo man Questi hanno fatto gol Guarda Guarda che la difesa è scoperta Oh noi abbiamo un gioco Difensivo Veramente pietoso Comunque Io lo dico È proprio pietoso Ecco Allontano la palla Facciamo attenzione Levate tu Levate tu Che mi stai a fare solo danno Non sei un amico di squadra Sei Sei un danno Sei Dove cazzo Dove cazzo sta la palla Eccola Ecco sì Perché pure io Lui è amico di squadra Perché io Porca puttana Questi mo vanno a fare gol Io non glielo consento Non glielo consento Porca puttana Mi sono fatto autogol Guarda che cazzo ho combinato Sì ma io Ocean che cazzo fai Guarda com'hanno segnato Manca un minuto e dieci Ci siamo sotto di due reti Una manica di pippe Semo Mannaggia la miseria Però io devo capire Se io faccio il turbo così Perché non ci arrivo mai prima io Ci arrivano sempre loro Ma mi segno io Con la macchinetta Mannaggia la puttana Questo è un altro gol Questo è un altro gol Questo è un altro gol Ma vaffanculo Sei a tre Sei a tre Ma tu difendi E io attacco Ocean Ma di retromarcia Ho capito Ma guarda che cazzo Di difesa che ha fatto Ci ha provato Per carità Però mannaggia la miseria Ci riproviamo Movi te Movi te Dovemo fare gol Dovemo fare gol Sì sta proprio fermo lui Ecco Bene Perfetto Un minuto rimasto E questi hanno fatto Il set a tre Ammazza che partita Mai giocato così da schifo Riproviamo Tre Due Uno Via Eccomi Eccomi Questa è mia Questa è mia Ecco Ma ha levato la palla Primo tocco Ma ha levato la palla Mannaggia la miseria Dell'avversario Mannaggia la miseria Dove sta Dove sta Io voglio il set a quattro Io voglio il set a quattro Mamma mia Incredibile Questi ripartono Ecco là Tutto solo Guarda Guarda che la buttano dentro Guarda che la buttano dentro Io mo me la porto a spasso Io mo me la porto a spasso Dove stai Dove stai Palla Eccola Eccola Levate Levate Te confio le botte Se non te levi Levate Trenta secondi rimasti Eh Mo te faccio vedere come segno Guarda eh Dove stai Palla Palla Eccola Bene Senti Fammi piar turbetto E proviamo a spazzare Sto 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 pallone Sto pallone Eccola Mo me la porto avanti Guarda capo Mennè Guarda capo Mennè Guarda capo Mennè Eccolo Che cazzo è successo Ma hanno esploso Ma come hanno fatto A esplodemi Vincitore blu Partita completata Ma che cazzo è successo Scia di razzo Vabbè Io equipaggerei subito Sì ma dai Me lo piglio Ah regà se vi è piaciuto il video E volete una nuova partita Mettete un bel mi piace Commentate Condividete Iscrivetevi al canale Detto questo Non mi resta che dava appuntamento Alla prossima regà Bella a tutti Se vedemo Ciao